Esimese asjana peaks saarele saabuja kindlasti tutvus sobitama Petka ja tema ägeda retrorongiga. Tere, Petka! Tere, tere! Rõõm näha! Rõõm näha, tõesti. Turistide vastas veel? Jah. Mis kellast tulevad? No praegu ma olen ikka pealt pealt tulema. Iga kord käid rongi vastas neil? No peaaegu jah. Rakverest helikopterite baasis sain selle mootori. Helikopterite baasis? Siis kui need venast lahtusid, siis müüdi ju maha kõik. Mis ta sõidab sul naftaga või? Naftaga ikkaga, jah. Naftaga. Palju ta sul võtab siin otsa peale? Ütleme, tunnis ta võtab ikka 18-20 liitert. Saari aeg oli kõige rohkem raudteid üldse naissari peale, siis 42 kilometrit. 42 kilometrit? No, seda ei ole ühtegi ühelgi kuskil saarel. Ei keedad raudtevõrku, kui oli naissaarel. Mille jaoks raudte siia tegelikult tehti üldse kunagi? Mürskude vedamiseks. Et kõik patareid olid ju, kõik, mis saare peal patareid olid, need oli vaja kõik vedada ju laskemoonade jaoks oli. Ja ka nõukogude aeg, võtame saari aegeks, nõukogude aeg oli, põhik oli kõik raudteega. Mootorite kutsuv müra ei annud mulle rahu. Läksin tagasi Petka juurde, et õppida rongi juhtimise salapärast kunsti. Müriseb, noh! Nii nagu autul, sidur alla. Sidur alla, see on sidur. Ja. Sidur ei paneme. Ja. Ja nüüd läks. Ja nüüd lase täitsa lahti. Natuke kiire või? Ära kaasi pane. Võta kaas ära. Aa, juba sõidab või? No, kõik. Nii lihtne ongi, näete. Iga üks võib saada sellega hakkama. Kus see tuult sul on? Signaal? See või? Ja tõmba oma poole. Ma ei ole kunagi näiteks tulnud rongiga Männiku jaam, mis meil kohe õnnestub hetke pärast. Männiku jaam? Ah, see tuleb ju õige, Männiku jaam. Tüdrukud, kui te tulite Männikule, siis nüüd peab maha minema. Peedo Lehtla on saarel elanud 9 aastat ja arendab siin turismi. Mis selle saare selline perspektiiv võiks olla? Üldse ongi turism või? No, ma arvan ikkagi, ja, et kui tuleb ikkagi kaabel, tuleb peale, vool, siis hakkab ka siin rohkem inimtegevus, kes oma talukohad hakkab taastama. See on. Aga muidugi, ma arvan ikkagi, kui turismi jaoks ikka jääb. Mina loodaks küll, et Naissaare ikka see raute tehaks, saaks korda tehtud, et sõidaks ikkagi põhjast lõunast, nii nagu vanast. See on, ütleme, noh, see oleks tõesti niimoodi olnud, et ikkagi Naissaare raute on maailmas ainulaadne. 18,6 ruut kilometri peal 34,7 kilometrit oli vanaste rauteed, eks saa. Muidugi, sellises ulatuses ei olegi vaja seda rauteed, aga et sõida, saaks rongiga sõita juba põhjast lõunasse ja võib-olla ka tulevikus, et kas või siis nagu võetakse nagu auruvedur oleks peal, mis oleks täiesti eksootika. Naissaar on siiski piisavalt suur, et ühe korraga kõike ära seletada ja näidata. Tulge ise siia külla ja uurige asja lähemalt. Kui olete piisavalt sõbralikud ja avatud, on sellel saarel teile palju jutustada.